Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Саккун пуриншӗн те пӗр. Паян Раҫҫей Конституци кунӗ. Сывӑ наци ыранхи пурнӑҫ тӗрекӗ. Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗ спирт хутӑшлӑ шӗвексене сутма ҫӗнӗ йӗрке сӗнет. Чи вӑйлисем тупӑшрӗҫ. Шупашкарта ирӗклӗ мелпе кӗрешекен хӗрарӑмсен Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Оренбург тӑрӑхӗнче пулчӗ. Кунта вӑл Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ирттерекен ларӑва хутшӑнчӗ. Ларура правительство председателӗн ҫумӗ Ольга Голодец, Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗ Вероника Скворцова тата регион ертӳҫисем пулнӑ. Ларура ачасен тата амӑшӗсен сывлӑхне сыхлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев республикӑри лару-тӑрупа паллаштарчӗ. Чӑваш Енри ҫул-йӗр хуҫалӑх фончӗн кӑҫалхи бюджечӗ 4 миллиард тенкӗ ытла. Раштав уйӑхӗ тӗлне укҫа-тенкӗн 56 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тупран 30 процентне усӑ курма палӑртнӑ. 2016 ҫулта ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче палӑртнӑ объектсене хӑҫан туса пӗтерӗҫ? Ку тата ытти ыйтӑва правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. 2016 ҫулта 25 ҫухрӑм асфальтлӑ тата 195 ҫухрӑм ытти тӗрлӗ ҫулсене юсанӑ. 13 ҫухрӑм электролини тунӑ, 200 ҫурт таврашӗнчи ҫулсене ҫӗнетнӗ. Ҫулталӑк вӗҫне Чӑваш Енри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх фончӗн 910 миллион тенки ӗҫе кӗмесӗр юлать. Ку Чӑвашавтодор панкрута тухнипе ҫыхӑннӑ. Халӗ ҫӗнӗ объектсем тӑвас тӗлӗшпе документсем хатӗрлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫул-йӗре тирпейлесе тӑрас енӗпе те йывӑрлӑхсем пур. Меридиан фирма хӑй ӗҫне туллин пурнӑҫламасть. Вӑл республикӑри пилӗк районти ҫулсене пӑхса тӑрать. Ларура Сӗнтӗрвӑрри Кушник ҫул шӑпи пирки те калаҫрӗҫ. Тӑватӑ ҫухрӑмлӑ асфальтлӑ ҫула планпа килӗшӳллӗн юсамаҫҫӗ, кунта халӗ вак чул кӑна сарнӑ. Подрядчикӗ «Водострой» компани. Унсӑр пуҫне Етӗрне кӗперне юсас ӗҫсем те кая юлса пыраҫҫӗ. Объектсене юсаса ҫӗнетме укҫа-тенкӗ федераци хыснинчен уйӑрнӑ. Проекта вӑхӑтра пурнӑҫламасан тупрана тавӑрса пама тивет. Республикӑн Транспорт министерстви хӗл кунӗнче асфальт саракан подряд организацийӗсене укҫа куҫарса памӗ. Вӑрнар поселокӗнче строительсем шӑпах пӑрлӑ ҫумӑр ҫунӑ вӑхӑтра ӗҫленӗ. Ку видео интернет уҫлӑхне те тухнӑ. Унсӑр пуҫне укҫа-тенкӗн пӗр пайне Шупашкарти Айхипе Фучик урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта ҫул тӑвакансем те илеймӗҫ. Ҫак объектсене ҫуркунне ҫӗнӗрен юсаттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов. Паян ҫӗршывра патшалӑх уявӗ, Конституци кунӗ. Раҫҫей Федерацийӗн тӗп саккунне 1993 ҫулта халӑх сасӑласа йышӑннӑ. Конституци патшалӑх аталанӑвӗн никӗсӗ. Тӗп саккунра граждансен прависемпе ирӗклӗхне ҫирӗплетнӗ. 23 ҫул хушшинче вӑл Раҫҫей экономикипе политикине, гражданла обществӑна аталантарас енӗпе хӑйӗн пӗлтерӗшне лайӑх кӑтартса пачӗ. Хӑв тӑвакан ӗҫе юрататӑн пулсан ӑна пурнӑҫлама ансат. Яваплӑха туйса ӗҫ пархатарне курассишӗн тӑрӑшакансене такам та асӑрхать. Паллах, ҫивӗч куҫлӑ тӳресем те тӳрех уйӑрса илеҫҫӗ. Патшалӑх влаҫӗн тытӑмӗнче вӑй хуракансенчен чи пултаруллисене тупса палӑртас йӑла 2011 ҫултанпа пырать. Ӑмӑртӑва халӑхпа пӗр чӗлхе тупса ӗҫлеме пӗлекенсем, ун шухӑшне шута илсе ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшакансем кӑна хутшӑнаҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗ, экономика, вӗрентӳ тата ытти сферӑра тимлекенсем кӑҫал вӗсем 22 проект тӑратнӑ. Хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарма кашнин валли сакӑр минут уйӑрса панӑ. Проект пӗлтерӗшне ҫирӗплетес тенӗ чух чӗлхе те сывлама тытӑнать. Чӗлхе витӗмлӗхне ӳстерме презентаци, курӑмлӑ ӗҫсемпе ӑста усӑ курни, ыйтусене татӑклӑ хурав пама пултарни ҫӗнтерӳ патне ҫитме пулӑшать. Пысӑк хака тивӗҫнӗ проект авторӗсене тата конкурс ҫӗнтерӳҫисене ҫулталӑк вӗҫӗнче палӑртӗҫ. Бизнеспа вӗренӗве тачӑ ҫыхӑнтарни ӗҫ рынокне кирлӗ специалистсемпе тивӗҫтерме пулӑшать. Технониколь корпораци хӑйӗн ӗҫне шӑпах ҫакна тӗпе хурса йӗркелет. Компани ертӳҫи Сергей Колесников Чӑваш Енре ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернӗ май ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Малтанах Сергей Колесников икӗ ҫул каялла Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑх техникумӗнче хута янӑ «Технониколь» компанин вӗрентӳ центрне ҫитсе курчӗ. Ҫӗнӗ строительство материалӗсемпе тата технологисемпе усӑ курма вӗренсе ҫулталӑкне кунта 650 ытла ҫын хушма пӗлӳ илет. Ҫав шутра студентсем те, заводра ӗҫлекен ҫынсем те. «Технониколь» корпораци президенчӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, компани малашне те вӗренӳ центрӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра инженерсемпе технологсем, электроника енӗпе ӗҫлекен специалистсем ҫителӗксӗр. Ҫак йывӑрлӑха вӗренӳ заведенийӗсенчех татса пама пулать. Эпир строительство хатӗрӗсем ҫеҫ туса кӑлармастпӑр. Вӗсене усӑ курма вӗрентекенсемпе те, подрядчиксемпе те тачӑ хутшӑнса ӗҫлетпӗр, ҫирӗплетрӗ Сергей Колесников. Михаил Игнатьев ӑна ҫамрӑксене кирлӗ професси алла илме майсем туса панӑшӑн тав турӗ. Малашне республикӑра корпорацин производство комплексне уҫма палӑртаҫҫӗ. Технониколь корпораци ертӳҫи Шупашкарти биатлон комплексӗнчи йӗлтӗр йӗрне тата пӑшал пемелли вырӑна хакларӗ. Уҫӑ сывлӑшра ярӑнни кӑмӑла та ҫӗклет, кӗлеткене те ҫирӗплетме пулӑшать. Кунта ҫав тери лайӑх трасса, пӗлтерчӗ Сергей Колесников. Спирт хутӑшӗллӗ им-ҫама эрех-сӑрапа танлаштармалла тесе шухӑшлаҫҫӗ Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗнче. Депутатсем хуҫалӑхра е косметикӑра усӑ куракан спиртлӑ шӗвексене акцизламалли ҫинчен калакан саккун кӑларас тӗллевлӗ. Ку тата ытти ыйтӑва хускатса Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗ Раҫҫей Патшалӑх Думине ҫырупа тухнӑ. Пӗчӗк кӗленчесенчи спирт хутӑшӗллӗ им-ҫама сентре айӗнче сутни вӑрттӑнлӑх мар. Ҫав вӑхӑтрах лавккасенчи эрех-сӑраран чылай йӳнӗрех те хӑватлӑрах шӗвеке пула вилекенсен шучӗ чакмасть тесе ӗнентереҫҫӗ тухтӑрсем. Кӑҫал кӑна 20 ҫынна яхӑн сыватмӑша килсе ӗлкӗреймесӗр пурнӑҫран уйрӑлса кайни паллӑ. Ӗлӗкрех денатурат одеколон таврашӗпе наркӑмӑшланнӑ пулсан, паян вара чылайӑшӗ аптекӑсенчех сутакан им-ҫама пула ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫӗнӗ саккун вара пурнӑҫшӑн хӑрушӑ им-ҫам тыткӑнне лекнисене унран хӑтӑлма пулӑшмалла. Ҫак растворсене ӗҫнипе ҫемйисем саланаҫҫӗ, ҫемйисене йывӑрлӑх килет, вӗсен ҫемйисенче ҫитӗнекен ачисене, ачисен пурнӑҫӗ йывӑрланать. Ҫавӑнпа та пирӗн пурин те пӗр харӑс пулса вӗсене тӑнлантарса, вӗсене пӗр енчен ӑнланма тӑрӑшса, вӗсене ӗҫ вырӑнӗ тупса парса, вӗсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма пулӑшса ҫак ҫынсене урӑ пурнӑҫ ҫине тӑма пулӑшмалла. Патшалӑх Канашӗн пӗрремӗш ҫырӑвӗнче косметикӑпа хуҫалӑхра усӑ куракан шӗвексен калӑпӑшне шутласа пыма сӗннӗ. Ҫакна эрех-сӑра сутас йӗркери пекех акциз кӗртсе тума пулать. Патшалӑх хыснине кӳнӗ укҫа-тенке вара сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне яма май килӗ. Патшалӑх Канашӗн тепӗр сӗнӳ те пур. Спирт хутӑшӗллӗ шӗвексене 25 миллилитртан ытла мар кӗрекен кӗлечесенче сутмалла. Аптекӑсенчи этиллӑ хутӑшсене ҫакӑ паллах хаклатӗ. Эппин, туянас текеннисен шучӗ те чакмалла. Республика аталанӑвӗн ҫул-йӗрне коммерцилле мар организацисен иккӗмӗш форумӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Форума 200 ытла ҫын хутшӑннӑ. Тӑватӑ лапамра чи пӗлтерӗшлисене пӑхса тухрӗҫ. Михаил Игнатьев кашни проектах пурнӑҫа кӗртейместпӗр пулин те чи теветкеллисене тишкерӗпӗрех. Кунта влаҫпа халӑх пӗр тӗвӗре пулнинчен нумай килет терӗ. Культура, экономика, вӗрентӳпе сывлӑх сыхлав тытӑмӗсене аталантарас енӗпе форумра 11 проект пӑхса тухрӗҫ. Тӗрлӗ секцисенче паян уйрӑмах ҫивӗч тӑракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра коммерцилле мар организацисен чи лайӑх тӗслӗхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Паянхи кун Чӑваш Енре 1400 ытла коммерцилле мар организаци шутланать. Вӗсенчен чылайӑшӗ юлашки виҫ ҫулта хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх субсидине илме тивӗҫ пулнӑ. Вӗсен шутӗнче ачасене аталантармалли интеллектуариум наукӑпа техника лабораторийӗ, тивӗҫлӗ канӑва тухнисене компьютерпа ӗҫлеме хӑнӑхтаракан Общее дело проект тата ытти те. Ирӗклӗ мелпе кӗрешес енӗпе спорта аталантарассине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫейри кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗпе Амар Муртузалиевпа сӳтсе яврӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерни ӗҫ климатне те ырӑ витӗм кӳнине палӑртрӗ. Амар Муртузалиев Чӑваш Енре спорта пысӑк тимлӗх уйӑрнине асӑнчӗ. Ҫӗршыв Пуҫлӑхне Мускавра тата ытти вунӑ субъектра ирӗклӗ мелпе кӗрешме ятарлӑ центрсем хута яма ыйту тӑратнине пӗлтерчӗ вӑл. Унӑн шучӗпе Шупашкар шӑпах тӗп проектсенчен пӗри пулса тӑмалла. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче икӗ кун ҫӗршыври тата чикӗ леш енчи чи вӑйлӑ хӗрарӑмсем кӗрешрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирттерекен Раҫҫей Кубокӗнче ҫичӗ ҫӗршывран килнӗ 132 спортсмен сакӑр виҫе категоринче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Чӑваш Ен пухмачӗ ылтӑн тата икӗ пӑхӑр медальпе пуянланчӗ. Вӑй-хӑват, тӳсӗмлӗх, хӑвӑртлӑх тата пиҫӗлӗх. Ҫак пахалӑхсем вӗсен кашнинех пур. Ирӗклӗ кӗрешӳ спорчӗ хӗрарӑмсем хушшинче иртнӗ ӗмӗрӗн вӗҫӗнче сарӑлнӑ. 2004 ҫултанпа вӑл Олимп вӑййисен программине кӗнӗ. Чӑваш ҫӗрӗнче пиллӗкмӗш хут иртекен спорт уявне курма кермен тулли ҫын килсе ҫитнӗ. Финалти тытӑҫура Раҫҫей спортсменӗсем тӑватӑ виҫере мала тухрӗҫ. Вӗсен шутӗнче 60 килограмм категорире Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен пилӗк хут Европа чемпионӗ Наталья Гольц. Пӗрремӗш ӑмӑрту кунӗнче кавир ҫине Раҫҫей ушкӑнӗнче пӗрле кӗрешекен хӗрсене хирӗҫ тухма тиврӗ унӑн. Финалта вара. Вӑл Беларуҫ спортсменӗпе Вероника Ивановӑпа тӗл пулчӗ. Анчах та ҫак хӗр урине ыраттарнӑран кӗрешеймерӗ. Ҫӗнтерӗве Наталья тивӗҫрӗ. Пире шанаҫҫӗ ҫак вӑйӑсене ирттермешкӗн. Кунта паянхи куна килнӗ 27 Раҫҫей Федераци регионӗсем, спортсменӗсем, тренерсем. Унсӑр пуҫне килнӗ пирӗн пата Беларусь, Казахстан, Монголия, Эстония, Италия, Соединенные Штаты Америки. Вӗсем пире санкци параҫҫӗ. Спортра нимле политика ҫук. Ҫав спортсменсем пирӗн пата килсе хӑйсен вӑйӗсене паянхи куна виҫеҫҫӗ. Вӗсене килет, килӗшет пирӗн чӑваш халӑхӗ, вӗсене килӗшет пирӗн ҫӗр ҫинчи атмосфера. Чӑваш Ен пухмачне Мария Кузнецовӑпа Вероника Чумикова тепӗр икӗ пӑхӑр медаль илсе килчӗҫ. Вероника финала тухассишӗн Монголи ҫӗршывӗн спортсменӗпе кӗрешрӗ. Тытӑҫу тӑршшӗпе малта пыракан хӗр юлашки самантра тӗнче чемпионне выляса ячӗ. Эпӗ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннипе питӗ хытӑ кулянатӑп. Мӗншӗн тесессӗн тренерсем мана пӗрремӗш вырӑншӑн кӗрештересшӗнччӗ. Анчах та эпӗ ҫӗнтереймарӑм за выход в финал. Эп юлашкинче хам питӗ нумай балсем раздавать туса пӗтертӗм. Вӑй ҫитменни чӑтмалли пулнӑ, тармаллаччӗ. А эп алсене ҫӳлелле туса тӗрӗс мар тактика выбирать турӑм. Анчах выляса яни те хӗрсен кӑмӑлне хуҫмасть. Кашни тенӗ пекех ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленине палӑртать. Ятарлӑ парнесемпе кубоксене кашни чемпионатра кураймӑн, теҫҫӗ спортсменсем. Чӑваш Енре куракансем те яланах кӗрешӳ ӑмӑртӑвӗсене хапӑл туса килеҫҫӗ, палӑртрӗ Раҫҫейри кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Амар Муртузалиев. Хӑйсен хавхаланӑвӗпе вӗсем ҫӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Спорт уявне килнисене Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗ Сосо Павлиашвили савӑнӑҫлӑ концерт парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев, Расиль Мухаметов, Олег Якимов. Паянхи ҫамрӑксене ламран лама куҫса пыракан чӑваш йӑли-йӗркине вӗрентес тата тӑван чӗлхене упрама хӑнӑхтарас тӗллевпе иртнӗ эрнере Хӗрлӗ Чутай районӗнче Чи пултаруллӑ хӑтапа тӑхлач конкурс иртрӗ. Хӗрлӗ Чутайра ҫулсерен Чутай пики, чи пултаруллӑ асанне, урам вӑййисем тата ытти кӑсӑклӑ уявсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫакна евӗр мероприятисем тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене алла-аллӑн тытӑнса пушӑ вӑхӑта кӑсӑклӑ та хаваслӑ ирттерме пулӑшаҫҫӗ тесе палӑртаҫҫӗ конкурса хутшӑнакансем. Акӑ Яманкасси ялӗнчи фельдшер Серафима Денисова конкурса хӑйӗн хӑтипе Николай Даниловпа пӗрле хутшӑнма шутланӑ. Вӑл юрлама, ташлама ӑстаскер, пӗр мероприятинчен те юлмасть. Халӑхпа хутшӑнса савӑнни пурӑнма хӑват парать, тет вӑл. Вӗҫсе килтӗмӗр. Тӗнче хӗрринчен пулсан та вӗҫсе килтӗмӗр. Питӗ, питӗ хытӑ савӑнтӑмӑр. Пулӑшакансем те нумай пир. Хамӑрӑн авалхи йӑла-йӗркене, тӑван чӗлхене ҫамрӑксене мантарас мар тесе Наци конгресӗн районти уйрӑмӗ хӑпартланса ӗҫленине район пуҫлӑхӗ те ырлать, пулӑшса пыма тӑрӑшать. Ҫак фольклор ушкӑнӗсем вӑйланса карӗҫ пирӗн районта. Ӗҫлесе ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вот кашни ял поселенинче вӗсен ушкӑнӗ пур. И вӗсем, ну, ҫирӗплетсе калас килет ҫавне, юлашки вӑхӑтра мӗн савӑнтарать пире вӑл, пирӗн сценӑсем ҫинче Хӗрлӗ Чутай сценисем ҫинче арҫынсем хутшӑнма пуҫларӗ, арҫын сасси янра пуҫларӗ, ҫавӑн пекех хуткупӑс сасси те. Хӑтапа тӑхлачӑсем пултарулӑхне тӗрлӗ майлӑ кӑтартрӗҫ, куракансене хӑйсемпе паллаштарчӗҫ, юрӑ-ташӑпа тӗлӗнтерчӗҫ, чӑваш апат-ҫимӗҫӗпе сӑйларӗҫ. Чи пултаруллӑ хӑтапа тӑхлачӑ ята Атнар тӑрӑхӗнчен килнӗ Галинӑпа Александр Индейкинсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.